Edaidai dua sa na siga vinaka vei au baleta ni mai vakavotukana na vakasama ni kena vakadrodroi na wai savasava ena yanuyanu o Galoa. Au vakabauta, au nuitaka ni na veisautaka vakadua na ivakarau ni bula kei na ivakarau ni vakasama ena loma ni yanuyanu. O ni a kerea me dodo mai na paipu ki na yanuyanu, au a vakavinavinakataka ni a rogoca na nomuni kerekere na matanitu. Ka vakadinadinataka ni sala rawarawa duadua ni kena vakadrodroi mai na wai, o ni a vakatututaka ga na lewe ni koro. Ena veigauna e liu e dau usa tiko mai na waqa na wai, au nanuma sara na vosa tauca na o Leoni Saraqia, oya ni vakalusia na gauna, na ilavo kei na igu, na kena vakavodoki tiko mai na waqa na wai ni gunu baleta na iveimama na wai e tosova ga ena loma ni waqa. Na rua na yabaki sa oti, o ni a kerea kina na matanitu me vakadrodroi mai na wai ena paipo. Edaidai sa mai vakavotukana na nomuni kerekere. Ka ni rarawa ni da se vagataka tiko ga eso na iwalewale makawa ni nodra vakatawa wai na qase. Dina ga ni sa tu na sala ni kena vakadrodroi na wai ki na veiyanuyanu. Rawarawa sara na vakasama oqo kevaka sa rawa ni dodo na paipo ena loma ni qele. Rawa tale ga ni dodo na paipo e loma ni wai. Na iwalewale rawarawa duadua ya, dodo na paipo ni wai mai Lekutu ki Galoa. Sa sega ni yaga me da gole tale ki na vanua ni vakalele me laki kau mai kina na wai me vagataki e vale. Na rogoci saka tiko na kena italanoa, sa vakadrodroi na wai e koronivuli. Ka lalai tale ga na mate e vu mai na wai baleta ni sa na dolavi ga na paipo ena gauna e gadrevi kina. E ka bibi me vakadrodroi na wai savasava ena sala e vinaka, ni na qai vakavu leqa vei keda. E tiko na dodonu ni lewe ni vanua me ra vakayagataka na wai savasava. E dina mada ga kevaka e voravora na wasawasa se lauqa na vanua. Na yavu ni vakavulewa ni noda vanua e vakamatatataka na dodonu ni lewe ni vanua me vakayagataka na wai savasava, ka sa tiko ena ituvatuva levu ni matanitu ena loma ni 20 na yabaki. Sa tosoi saka tiko na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena veisiga kei na kena tuvani tiko na ituvatuva ni veiqaravi me vakadrodroi na wai savasava ki na veivanua taucoko ena noda vanua. Kemuni sa na turaga kei na marama, au sega sara ni vinakata me da bula ena ivakarau ni bula makawa. Ni sa tu ena gauna oqo na gacagaca ni veivakatorocaketaki me vakarawarawataka na bula. O ni digitaka mo ni vakoro ena vanua rairai totoka oqo, ena sega ni dodonu mo ni leqataka se lomatarotarotaka na vakadrodroi ni wai savasava ena nomuni koro. Na noqu matanitu e gadreva me vakalailaitaka na duidui e tiko ena koro lelevu kei kemuni na tiko ena taudaku ni koro lelevu. E sega ni rawarawa na kena dau qaravi na veivakatorocaketaki vaqo. Ia na veika vinaka e gadrevi me cakacakataki ena dau basika ga kina, basika mai na dredre. Sa dodonu me da vakasaqara na iwalewale rawarawa ka sau vinaka. Oqori na veika e vakayacori ena kena dodo mai na sala ni paipo. E tuvai vakamatau na ituvatuva ka kena usutu na vakarorogo na matanitu ena veika ni vakatututaka na lewe ni koro. Au gadreva meu vakavinavinakataki kemuni ena nomuni tokona na veiqaravi ni matanitu, vakabibi na nona vakadrodroi mai na wai, na tabana ni wai ki na yanuyanu totoka o Galoa. Ena vica saka na malanivosa oqori, au sa mai vakamatanitutaka na vakadrodroi ni wai ena yanuyanu o Galoa. Sa noqu masu mo ni kalougata ka me levu na nomuni veigauna vinaka. Vinaka saka vakalevu.